bibiri ya mahutso maisha phatla maisha sefahlego ke mantla dia borwa ba maboo a se go bohloko bako bane ba Masotho malemela dinonyana go bane re ba mphubuthane wa tlala re metagane ba re go ngwana tlala gana boroko re ba letsogo la moshopya dia phogole magala we tshikuru ya tsheu busheng metagane sellela tšhantšha ke mokgwadi ile tše magaleng a borena tšhantšha a bommapalapala nko thamaga matlapeng ga mogaladi age lena matladi le rele le mafega le matšhoganonyana a fa ya mosima phagale ka e bolaya gape rena re ba bokgobise kgobise bolabola morele ba motswantsweng motswa kgabong ya marumo kgobise wene ke mohlale mojatša batho wa tša gage a tšea kobo a robaka ke thata ya bommakgokgo ga re dikgwetititisa matlhwana wa bo morwambakgomo ke re go lebelo o šia pere o šia mohlapi wa ga nyakela letswitswa ke buile le kweletše matlhwana ba re go kweletše weletša baphutha ka madi gobane ngwape ke morwara mabele meletse phaswa ga e tsoga e ya ragaraga phaswa e ragile mapedile ba ga masemola phaswa e ragile mapono a ga nyakelela letswitswa ke lefase la go sepolala le ba re go o ledutše ka matla le thamaga lefase o ledutše ka bothata le botša ke nna ngwana madimo a maso mogotoke ke ngwana dinkgonyana tša gale moratlala ke letiša la kgomo le korotla maso